Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ngalè, Dim, ngalè, Dim. Aduh, aduh. Tiga, Bu. Kagak. Boleh bulan sè ghellâ', wah. Sampai nyerah, mager. Tar bilung. No, Mahmud, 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 Mahmud. Arawak aja, no. Mana kali bener? Wah, nang tengnga, wah. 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 Itu kata. Sini deh. Ayo.